Rong Asar Amei pen sit-in demonstration ajaimek kedengpon. NFSA sangdila Rana Chaudhary pen sang keron kechokche. Kheroni Police arideng humthom chainong agari kachingnang. Dolamara Lokhimon Ashram along pijo kepangreng aseke kebiji aphan kachingvai. Kardom, neli Birta Live thanpangpi, Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon-ik tha. Taralangso Diphu along Karbi Rong Asar Amei atum pen sit-in demonstration ajaimek ingnipon. Bangso ajaimek Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Karbi Rong Asar do-an chingrumsi sodak ajaimek kedeng along ardi dojot pen jaimek dengpon. Bang pharo pho sose arat kachingrum along jasemet Karbi Anglong Autonomous Council pen kesengponbom Village Development Council ke nangne bonta Traditional Village Council si kenangji. Sixth Schedule arlo ke Gaon Panchayat aron ke deng un-e. Lapen thu Karbi Anglong Autonomous Council pen Sixth Schedule aron karkan aputhaksi kachesong dengpon. Alanglitum pen pherangke angno kaningjepon alamthe angton pen arjupon sinang. Daldali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. Ako mane CPML atum tahai, mane ASDC atum tahai, mane BJP atum tahai, mane Congress atum tahai. Sitame kachesong alamthe along bang, labang ke isivet. Lapen ke nelitum chingki, chethan chimum bo klembomlo, lapen model tribal tame alanglitum nelitum chingki ateng pen alanglitum ta sonselo, chairman bang ke Elwin Teron sir si alanglitum dolo, si alanglitum bang nelitum nangthanlo je laso ahormu bang ke klembomlo pusi alanglitum thanlo. Te office tame hini pen laso ketok ko-an lene lele ne, sani tum beg ni pen theklongle. Sita nelitum, alanglitum tame, je EM Council along doplong, EM, CEM, AC atum asami, rat aphan chokche pu, lapen hoksi klempo pusi, ningje pensi, alanglitum anta batai sitame, meeting along ta nelitum alohi chuphapon, lapen ke, alangtum anta nelitum thang kepinrem ta ave, pini anta kepinrem ave, lapen abang tina Karbi Anglong arat kedo abangphu, atum aphan thekere abangphu, abangpi, munsipu, munsipi, atum aphan ta nelitum thangdat kepinrem alam ta ave, lapen piponpe, lapen ke lason thakthaksi alanglitum tame rat apharman joi kejoi vang aphansi klemponji pu ningje pensi alanglitum aphan ta nelitum an chesong bom tame thangnat aking do kepinrem alam ta ave, lapen ke alanglitum aphan tame jongsi klem melo pulo tangte, ansose arnam hirjume ta padonang. Sitame rengdok remi Karbi Anglong akhei aphan ke anuttin abangphutin ta arpu do pusi nelitum mathaponsi nelitum chesong bom bang bom. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo 2 number Watijor Forest Bazar arong ningkan 16 angbong sang keron kechokche. Chiti achiklo niphai 19 arni 2 number Watijor Forest Bazar arong arat atum dealer Rana Chaudhary aphan Kheroni Police Station along lamhoi pipon. Rat atum pen kaningjepon ke achiklo achiklo sang keron kechokche lapen sang ronchit pusitame choklim pen le sang keronpon kali pusi Kheroni Police Station athengno ongdung arat atum vang pen sodak pen lamhoi kipi ahut ningjepon. Bangso Rana Chaudhary aphan aron ating pen ingsaise pulote Hamren Court along pusitame ongdung arat chetodam pen puthot DC arideng lamhoi piponji pusi pherangke athengno ningjepon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. 2 केजी हर बार कम देता है और हम लोग को एक दिन में सब जन को लाइन लगाता है और उस दिन 10 बजे चावल से घामा में हम लोग खड़ा होता है, वो लुका के भाग जाता है। और हम लोग का 16 साल से परेशान है और 3 महीने 4 महीने बाकी है, वो क्या करता है कि फिंगर ले लेता है एक दिन लाइन लगा के और सब कार्ड जमा एक के बार करके और किनारे में जाने नहीं सकता, वो अकेला कार्ड में सब लिख के कंप्लीट कर देता है। डीलर का नाम क्या है? राणा चौधरी। राणा कौन सा चौधरी। इलाका का है वो? वो वाटीजोर 2 नंबर वाटीजोर। 2 नंबर वाटीजोर। फॉरेस्ट बाजार। हाँ। फॉरेस्ट बाजार। कितना साल से आप लोग? 16 साल से हम लोग को परेशान किया है। साल नहीं देता है? हाँ, एकदम हम लोग का 16 साल से एकदम तबाह करके रखा है। हम लोग गरीब आदमी, हाजिरा मजदूरी करने वाला, लाइन में ला के महिला लोग भी, बूढ़ी लोग भी वहाँ में गिर जाता है, रहता है, बीमार हो जाता है, कोई नहीं देखता हम लोग का। और जितना धनी आदमी है वो लोग आगे आगे बांट लेगा, और वो हम लोग का गरीब आदमी को तो ऐसे हम लोग का 16 साल से लूटता है। इसको इंक्वायरी होना चाहिए। आज आप लोग थाना में आए, किस लिए आए? हम FIR दिया, 2-3 दिन हो गया सर। अभी तक स्टेप नहीं लिया? अभी तक तो कोई स्टेप नहीं है। Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Doyongmukh along police arideng humthom chainong agari kenep long. Patumi Chiti achiklo niphai 19 arni Kheroni Police Station angkang Doyongmukh along humthom chainong agari police atum pen nep pon long. Bangso humthom agari along kadokave chainong aphai jon 18 lapen kenep long agari number AS01MC9937, AS02BC6350 lapen AS02CC5519. Labangso humthom chainong agari Kheroni Police Station alongsi cheparideng pon pusi birta ripdun long. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo nongnam kachethang klong adim Hemphu Lokhimon Ashram along penap apor pen kosonsi pijo kepangreng nangjima laso aseke kebiji aphan chingki chingvai pon. Pini Dolamara Lokhimon Ashram Bapuram Tokbi arong along arsikjit pen IB along kachingki chingvai pon ke koson pensi pijo kepangreng nangjima lapen kelanajima laso alam klardak pen kachiniji aphan seke kebiji aputhaksi chingvai pon. Lapen alohi aman pen kachetongdun lake Milina Terangpi, Additional Director DICC chetongdun, lapen Nilip Block BDO Julie Terangpi, lapen Sachin Killing, Accountant Nilip Block chetongdun. Lapen pu DICC Milina Terangpi pen pherangke athengno klardak pen kethan pon ke penap porphai 10 pen arni kangsam porphai 3 anke pijo kepangreng nangji aseke biponpo. Lapen bangso aseke ke ke-endunji abangphu ke bang 20 bak doji. Lapen ke kaprek atum ta Dolamara arlok pen kecharlidunji atum dole pute charlidun long puta pherangke athengno ningje lapen Milina Terangpi pen Lokhimon Ashram Hemphu ahirjume pensi lahai aseke ta bilonglo. Lasi Hemphu aphan kachoro pajir pon lapen rong asar aphan sitame choro pon. Hanboka pen Robinson Killing, Birta Live. An kardom, chorolo, pini laso a program nangkavardun apot. Pini pijo kepangreng akene ke Industries and Commerce Department pensi pini itum dak vanglo. Dak nangkehumri ke penang arni pen itum kechingvai. Lasi pu Nilip a BDO baideo si mane pen ako alang Sachin pen, Sachin Killing atum pen chingvai chethansi ladak adim abangke nangvaipilo. Lasi adim nangkangvai pen atengsi pini arni abangke chengpon pakenelo. Lasi laso amei ta padolo. Lasi laso training abangke ni 10 aphansi doji. Lasi rong asar atum aphan adontin non kecheng komatsi itum bang 25 atum aphansi non laso akene aphan ke non thanponpo. Amensi bang 25 pulo. Sita labangke kethan abangke avarsai mane ingpu akajat. Lasi majok ta ning hang atum rong asar dak rong along kedo atum anta arloso so bupelo. Atum ta nangcharlidun me, ba charlidun me pu alamlo. Pini birta abangke labangsi kangton pon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.